Ты так не сильно левей, ты так вниз больше держись. Это пиздец. Я нехуй сюда садаться даже. Ты говоришь, что не слышал? Ты влево поехала от себя. Влево поехала от себя. Где тебя видела, я поехала чуть влево, потому что я тогда шла вправо. Да вообще сейчас едешь или как? Я сейчас спускаюсь, вижу там уже пологое что-то. Какое пологое? Я тебя вообще не вижу. Говорю, я не знаю, где я, но я спускаюсь по лесу, вот так вот. Сверху, блядь, вниз. А что ты видишь слева, справа от себя? Можешь объяснить? Деревья я вижу что-то там такое ровное, полянка типа какая-то. И говорю, я еду по следам, которые тут есть. Тут какой-то лыжник проходил, я не знаю. Я буду спускаться по ним сейчас. Дорога похожа, как в прошлый раз мы с тобой ехали, я загрузла, ты ждал меня внизу. Ну, блин, ты должна была, по идее, так приехать, чтобы я тебя увидел, если ты едешь по следам. Я тебя не вижу, может, ты еще не доехала? Ехал, ты все еще вверху, все, я еду.